Beth i 5 mlynedd nôl, fi es I yn yr hospital yn Brynglais. Ges I rhywbeth o enw lupus. Ffectodd yr afi a'r lungs I. Fe enw I yw Dr Sean James, wy'n feddyg teulu yn Tregaron, a fi yw cyfarwyddwr clinigol meddygon teulu Ceredigion. Mae yna broblem ar draws y wlad yn recrwtio meddygon teulu a staff I feddygfeydd, ond mae yna broblem fwy yn Ngheredigion a llefydd sy'n mwy pell o'r dinasoedd mawr yng Nghaerdydd. Mae yna sialens I ni yn yr ardal I weithio'n wahanol mwyn gwneud y lle'n mwy deniadol I feddygon o bell I ddod I weithio gyda ni. Mae yna sialens hefyd yn y ffaith bod ni'n byw yn hyrach, sy'n beth da, ond pan mod i'n byw yn hyrach, mae yna broblem wedyn o bobl yn byw gyda cyflyrau tymor hir, ac falle iechyd nhw ei bregus na maen nhw wedi bod pan maen nhw'n iau te. Oedd ceffylau da fi a ni'n arfer reid o, a'n goffa fi werthu'r ceffyl. Wel, pan o'n I ar yn gweitha, oedd cerdded 40 milltir yn broblem. Ond ges I fynd ar y cwrs yn yr hôl yn Tregaron. Oedd yr exercises am awr, a wedyn oedd awr arall wedyn o video link I Glangwili. A nawr, fe ges I fy nôl a gefen ceffyl gyda ffrind I fi o Cardigan. Allai byth a gweud pwy mor falch o'n I bod fi'n gallu neud e. Ar ôl fod am 7 wythnos, a I fy nôl a gefen ceffyl, wel, oedd e'n ardderchog. Wy'n ffili disgrifio y teimlad o'n i'n gael. A mi'n gobeithio gai fy nôl llawgwaith eto. Mae hyn yn fwy na siarad am y deila. Mae'r gwasanaeth yn y dyfodol yn mynd I fod yn rwydwaith o wasanaethau yn y gymuned a bydd mwy ar gael nid llai.